Сахасыр информационный берин көрөгөт эфирге Оксана Устинова Лебин Мучаска. Жукускай онна корот тахнаган эленелях пунна расколаларгар карантин олунню он үхүз күнүгердери ухатылынна. Айылгатта Нуратай Дарылах народ эмчите Гури Турантаевкана мыт кең терехин сагаланна. Хасын Согуру Сахалинга Азия олуру онню күрүктө хилер сагаланнар спортсмендер күстөх жарга алар. Усалдан улуһун дипсин нэхилигер кехелүлэх бахар тагыста. Бага кехе койут Максимов атынан улуссага турар. Чахна жага уот турбутун туһунан итнери кирбит. Бахар муларыга 12 кехе онна 2 техник өлөлөтө. Бахлан таксыбыт сиргер 2 кехе өлүгүн булдулар. Түкүнэхин түбөлтөтө элбен бүгүн ону ожуганныргана мужукускай гаакса болан аста эжала министерствонун лехеттери онна Кутугулу Риңге федеральный университет полиция юридической колледжинин студенттары. Коротолукту актыргар маннык бүгүнгө майгага хайдах кирем бербет туһунан сырдаттылар. Бирген интернети мобильный телефону туһанан түкүнэхин арас көрүнө тарганна. Өскөтүн маннык балаганяга түбөстө катына тута полицияга тылдыргы тилденерден тустах министерство ханатар. Бу акция Коротер элбат, бу акция флешмоб курдук барар, анагылы эттаха челлендж курдук. Атын районнарга, атын улустарга, кинлер эмем анык акция оңордунур демет бихе бу акцияны опсайнан оңордуут бүгүн. Жукускай онна корот тахнаган эленелях пунна расколаларгар билдирбит карантин, олунню 12 күнүн киллерин туран ухатылынна. Маннык баарыны Жукускайдагы санитарный эпидемияны утарыха мыгыйылынна. Карантин кемигер куруоктар, эби жарыктар онтон даатын оскола хинага жахаллар эме токтуулар. Республикага ого саатын компенсациятын кыммат араңага кирсер же кергенере ылар болууга. Эрде хуяңы жаролордо же керген төлөбүр сорготун төттүрүлүн хөбөтө холобур бир огахен сүрбө бирхыны, эки крачан болгону сумма бийхен бирхына, үс онна онтон элбех ого хуяңы жаттугенигер төлөбүр сетти он бирхыны төндүрүлөрү. Онуха болуньюттан качактаахын келдерер быхаарылынылар. Эти түмүгер компенсацияга бир ига тийинен олорор алын кеметтен кырадахуттаах же керген тексер болууга. Бригин биге бериктех бит компенсацияны кыммат төрөптөргө малым ушеден аттынар кимнех кымматтарын ден биле кинилер статустарын управление социальной защиты справка берилер ону доходтары эпитебе пулланы ден ого ден семейный кодексинен онага сахын тула илик граждандар болалар. Эмекен улуһун кинигер уус нярага предпринимательдер макарону, чайы, бурдугуна круппалары үксүн Новосибирскайттан Москваттан агалалар. Онтон огуру атаһын онна фруктылары Чугастагы Магадан облаһыттан Жукускайттан тексерелер. Билген уттук сынатыгыран аз сүйлөмө билер дүрө күтүлөр. 2015 жылдан өмүкөн улугугар улуктоо жалта баалыгын урагынан социалдык суулталык продуктыларга сыны үрдөнө мучулайтыкка надбавка бирхына бир кемедек булуктага бигергемите. Антон предпринимательдер билетилдеринен 2015 жыл сыны үрдөнүгөр уксуулак ыракан сылыты. Бүндине 2012 жылдан социалдык суулталык продуктага сыны үрдөнүн бир кемее надбавка отут бирхын булуктаг деген бигергеп биттире. Антон билинги тургунан эти көрдөрүү жүдөн 2-5 бирхынга теңнесбет. Предпринимательдер Ники Беремега уротахан фруктаны онна үтэхэ жукускай кураттан агалар болулар. Ол эңэр Магадан облахан кытта тэнгнэдэ сына удамыр. Ол гынан баран продуктаны диэн агалачылар транспорт компаниялара өңілдері үрдэн бирдэ. Отчетугар продукта сыната эми ону кытта тэнгэ кырдылыр. Ол билден турар оттук сыната үрдэн иттен болар. Чебесте он хоккой аразни салабит. Ну, джимбал траты инчарэн барыбы. Мин хэнаны көрэн атылабын, барат маңнары кэри айтчет, хам айтчет. Сынана ордук куруса сымыдыгар үрдетелдере белетенер, оруен кинигар саңа жыл брааниктарын кенне сорох мағынлар, он устука сымыды, мөх алты он соққубай гадири үрдета салжыбыттара бар сол. Урбаниттар продуктаны ары сері тағынан үрдетер кықтара бирит түнен әмме соқ, өскөтін кинилер үрдетер дедугендерегар атылахчыларын сүтерехтарын сөп. Артур Старастен, Сақа телевидениета, Мекан Улуға.
Үрнәчілер орталырғар олыққа құттал суық болу предметігер олимпиада жоқұскайға сағаланна. Бұл бүтін Россиядағы олимпиада регионна өтөхімеға. Маны 911 класа олыр құтталар, оңағы сұлыстан оны кейін қораттан сүйіз өтіт 9 үрнәчі кәлі. Икі күн ұстаты олар теорияға, оны практикаға білейлерін тұрғы тұқтыра, икі түхімеққа медицинаға, чөлі оқысығын ақсордақтар кетілер. Маныға ғырғаққа бастықы көмен оңыруға, арас түрітті ақықсалақ бұлығынені оғылыр қайдақ бұғарылырғыр болғым тұғырылуға. Кайлақтар салғы Россиядағы түхімеққа күттір, чес кетік сияқтыры. Абын дене бихе білімдені бе ғоты үйтті бұд. Ол күрдік бұйыл бұ 2019 сыллаққа бихеге үйерек министерсті бәті. Ан бастығы бұтан дистанционный олимпиаданы бұ. Оғылар бұтыр үйпіп бұд бұ предметке еменні. Онны үш-үштен таққа оғы бұд күтті бұдтыр. Ол түмігінен бихе күсті ақтырттың күсті ақтыр бәдкеленнер бұ регионарны этапқа кейсі әдделлар. Кенеге кемгетті қағайыстыватнан жарықтан әрәдір жүнік сүйір, бір маңны күтті оқылы бұрынан нүр болу ғын, ақаны нәхілеген олықты ақтыр болалдыр сихілі кәлір сөжекке көрін. Абытын түрітті Вячеслав Жырков ақанаға күтетті келеғіттен олық сөйбіті сүйірбеттен тақсы сыл бол бұд. Урқұттан ұнық сөйінен жарықтан мұд болан, бүгі хүмметтен үлеті соқ иккедер олаттыр күтті қолбан, жан сөйетін оны бейтін кенін, барда түрдің төтті бені күстетін тұралар. Бұйыл бұйын түбе ғанан мұд саңа қотону бәйлерін күстерінен тұтан келер біттер. Бұйыл ғаңа тұттан кейді біт, түрдің төтті бәлі ақ біт, ғалттан ұлан қай, бәм оны ғыс түбәлі ақ, ол тағынан оны барды ғал кені, дөң кені, көр-көр ұрып. Үкі болы күтті өбілі әміт, күтті ғас жән. Бұлан әлбәқ, ғыраңы күттір бағалақ бұрын. Кейдақ күт қапстар болдық бұны сүйіп әлбәт әбін. Қайысты оғылы ләхі сылжарадар жан ғылыр көрдірін тұр сөйелерін тәрбірін қамнас бұғыттан ақсалар. Бір ұлақан сөйе ойға тұғынча ұнтон ұбыр ғубар ауысқу халтымы әксен алақ. Мандықты қайысты бәтіне кетігер сұстынды лірді қотта ғоны туғалақ әбіткен сан алақтар. Қасында ұттыру мандық кейәрді білім нәе әуіч. Қасында кілім ағылдарғы Қынжас кетті қолар үйбәм алам баран дейі күрді. Өті мен бәм баға ғанам емін сүйетті түр қайық мұмара өппе. Денкені кеті күйдарақтына. Бұ күттігіз қайысты баға күсті кетенге аған ер. Бүкіндерге бастығы нерей түрі өбіт, түйетіна қығына тұрар. Бұйыл жылы тұрыр өппұт бар, өсер дұртшын жылақтен қайысты Оны хас түрге қағаны келдіребін, күйі қотын басты қоттырбін. Жеқан екенін ғатылы мәліп тақтым. Бір әрі қытайдақ бұд, оғылың тұғытынан, оғылың көммақ бұд үлейін. Граңы күттен жеқан екен ұллық бұд нәрі. Әдір жон маңнықты қағайсты бөтіне кетігер үлелен өсен некетен бұ күттігіз қағайсты баларын сүйісті бөға дейрі ұлатынлар арбағасын алақтыр. Сүйі еттен қамнастынан дұқоттынан ұлғыр қосөптен бігер әлі ақтыр. Айылғаттан ұратай дарылақ нұрғыт әмчіте өтеуекен кейі ғури Тұрантаев барабеті болар тұғынғын сағын тұлуды. Үтімен үгіз кейі қақымел өспіт, әмтен атақтырғыр тұрғыр бұдыты кіржағасқасы көрген бүгінгіттен строительный рынаққа кейін тірәхін сағылынна. Күрсуіге ғури Тұрантаев бердіуді лақтыра, бәрені әлегіттен керен ұсырының ұқтар бұстапқаларын тәрелілер, өтеуекен кіржағас олығын, жүкті, жоғырын сәргер материалылар өтінділер. Майтанға ғури Иванович 35 сыл ұстата үйір қайыстывата сайды тұғар келдер бүтін өтін тұғынан мұстығы жан ақтан санан асты. Оғылыр түйіндері күністері нағашы дөйлі ләндайды бұтыттан ағалан бөлгәрдәқ сүнкен ұлақан бұстапқаны тәрейділер. Оны жомыт сәргевет бар кәлін көрі өқтәрі, сөгі өқтәрі. Бұ бұй қайық бәреттен нағал бәкі етақсы бұтын қайда құрдық айдары лақ дөйді бұтын. Гүрі Иванович кәджі бейіға күн бүгінгі көмілі өйтір. Бейіға бұ ұйтар тәрәхінлерге баратығар олық бар жұмыт Ким төхіні кәйірінден келенлер көмі ама болалылар. Гүрі Иванович оңыр бұты өңөтен ағал оқан. Ол ең бігіні бәрелері білінелдір. Азия ғолары бастықы күхіңі оңыу мәтәлілерін біліхінерділер. Барыта 9-11 комплект оңы ғылынна. Мәтәлілері бұлыр Япония рүтігір олық сұй бұд білген Сахалин обылағығыр бар айынны нұрғытын кергерлігер. Майгындаттылар, ортатығыр оңыу логотипа керді, тенне күріқтәхи көріңнер ұрғыйды мұд өсті өкілікілі әктәқ. Мәтәл кі түтігір сәбірдәқ оны күн отын сардаңаларың ұғылынна. Бұл ұрғы прототипа Сахалиннағы Күрай өретір музейгі бар. Мәтәл қағаме айынны нұрғытын малығыр майгындаттан ұғылынна. Оттың күріқтәхи 2 күніттен күйлақтыр білден мәтәлілері тұттыран сағалықтыра.
Хасын оню юрулі ахарылыты болар, күріқтеге шорт-трек, хоккей, қайығар көрінлерінен сағылыны. Кристалл спорт дұбарығығыр официальны жарыққа бастықынан соғыру Корея спортсменері кеділер. Оның тенге Гонконг, Индия, Монголия, әдер спортсменера жарыға астылыр. Беге қаманда бұд бұғасырды көтін тейді, хасын манна олаттар, күргіттар, балтыраты ғыншаны сүйрі Саха телевинитер бүгі эфирге бастықынан бұ күріқтегіні көддір өқтірі, сүрін ұтарса атшынан білден тұрар соғыру Корея олары болалыр. Манна Юнышыска Олимпиада күттігілі ақтыра кәлбіттер, тренердірі оғылыр тұруқтары чүгейден еңіндерер. Бу оғылыр аспыт Юнышыска Олимпиадаға олыс үчігей көрдірі юнесі тіспіттірі. Буда сырыға местелігі біттен әрінебін. Азия оғылыры көр түйет күз, түйет ол күттіға мен бәем соғыру Корея национальны қамандатығар сүйіл бүдім. Тренер бұғытынан Америка қол бұқтақ штаттарын Казахстан, Австралия, Токио, Турция, онна Россия спортсмендарын күттілі ләбетім. Бүкеннеке дөйт дұбар келін оғылыры жарқтывын. Шортырек бігеқа олу сайды бұт онна бігерінер көрін профессиональный дүк түгіншаттан тақса кейі жарқтынар. Әжіген әлеген ұлықтоға Владимир Васильев үті көлінерін бір дөйділі ақтыра сөға мақтайы көрілер. Владимир Герасимович олығын тұқары үті иітен доғыр көмен ұстан кәлі. Қағайын үш састақ, түйет адақтақ доғырын кәрімәхі ағылыққа ұңырар. Ол кені атастығылар қыра сығырғаларын елінен Владимир Герасимович үтін көлінен нарадатығар аяндыр. Кәріміз келен суолға тақсан әңкілі суоқ бұр табалы түрген өлігердік сүйірден тиектақ серігер қағайының тердер. Маннық бұғы анығы жон көрергер ұраты көстүйінен болар. Ол дәйін жон үті көлінің модарғы көрелер. Оны те тәтті келеметірді әргі балықтыры хір бар, үңір қайдан, оттан кәлі әтшіміз. Хаты барауын, хаты кәлі әуінанна. Кәлі әдбәр күл, бір күл үші. Орғар күлтін ұрдығыңын, ұппар туа хостарын барын, кәнетті қамығы. Владимир Герасимович үт оғытын ұлат бор бұйын көріқті да қайыда жыл кеме болуын тағырджа тұтар еделіг. Аннақ тирейделіктің ұяға үтін желен күхіні күстатар. Отчығы үт тұлғырдағы жені тәпсібет болы ұлатар. Үрі күйі күрді кепсете ипсете сылджар сұрудақтарын толыттыра үйретер. Қырылыптан үйретеміне. Үз түйет тегіні дақтырттан. Оғалақ келкілен барымын. Қақамай деді нұмай тиенігіне. Күрі олырығын олыр бұның әтті құсыр ашығыне. Өті болайды, Ол халаскатын қол болмын, бір халаскан ұлттым. Бұ күрлдік Владимир Герасимович доғырын күтті күңір жылыларын бәйелері сылжан сетихәлілер түрік жарығы сөргіттен жоңға үті қолыбырынан болалылар. Мария Аполлонова, Сақа телевидениеті, Әжіген. Үші астағы сақалы сонымы тетіннік, келер эфирге көрсе қадері.